illallah, illallah, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Dicontohan. Minta teh talua. Kalau dak ado teh talua, dek ari lah malam. Ado lah baso Arab. Ado pulo baso Arabnyo. Minta Sprite, Coca-Cola, Fanta, Coke, Tang nan angek rock. Ha, kalau nak minta talua? Ah, kopi sakarek. Ndak ado kopi. Sprite. Ndak ado Sprite. Coca-Cola. Ndak ado juo Coca-Cola. Kue. Ndak ado kue. Ah, rokok tambah. Itu jo irama. Oh, nan kakurangan. Hakikatnyo rancak, aia mangalir, namo tacetak manjadi nyawa di alam mutlak. Atau rohani lah sifatnyo nan, atau rohani lah sifatnyo nan. Oh, di maso itu bakato Tuhan, "Alastu birabbikum?" Oh, bunyi paraman kapado siapo? Oh, engkau bertuhan. Oh, adako aku, andak katokan sagalo nyawa. Manjawab samonyo, sagalo nyawa. Oh, nyawa mangaku ka Tuhan yang Esa. Itu arati paraman yang basa cuma. Iyo, oi sudaro, oh, ayat 172, kumbalikan siriah kapado gagangnyo. Kumbalikan pinang kapado pambueknyo. Pangajian nyawa, oh, nan kito baco. Bahasonyo nyawa suci samparono. Dahulunyo suci, saatnyo nyato, kumuanyo nyawa. Iyo, karano ikrar indahnyo uni. Sapanjang parentah indahnyo jalani. Iyo, dengan parentah Allah. Iyo, Tuhan lah, iyo, Ilahi. Pangajian lah, iyo, nyo nyawa. Putuih lah iyo di sini. Tu sambuang dek iyo manyambung. Pangajian lah dek iyo nan tadi. Alah iyo nan kami sambuang. Oleh nan putuih tadi, putuih lah dek iyo basambuang. Den lah kini lah dek iyo lah tibo. Den lah pulo lah dek iyo masonyo. Baruboh lah dek iyo nyo hari. Alah iyo nan lah laluih malam. Oleh nan lah daripado cako. Kini dek iyo lah tibo. Den lah pulo lah iyo masonyo. Den lah maso lah dek iyo kutiko. Dari kami lah iyo baduo, dipatah lai urang Minang. Sakali batamu lai mancari raso-raso, duo kali batamu mancari sanak sudaro. Tigo kali batamu di asuhan nan lah bakarajo, ka bidang pangajian ditantang tanyo lah batanyo. Iyo tanyo nan ka ganti, basi jo baso, nan ka ganti siriah dalam curano. Sampai adonyo kini, bapakainyo juo, ka bana lah dek Arjuna, oh kami batanyo. Tapi sasanak lah baeko salah batanyo, oh salah tarimo dek kami. iyo dek baduo. Maklum dek nyo kito, dek sari-sari lah basuo, dek jarang batamu, dek nan lai salah rupo iko. Iyo kini lah batamu, di muko basamo, di tampek lah nan rami, di muko basamo. Elok di baju lah dek baraguang, pado malam nangko, di masjid lah nan rancak, di pandang mato. Iyo itu patanyaan. Dari iyo kami nan dek baduo. Dari iyo sinar yo dek barapi, iko yo bana dek namonyo. Parkaro pangajian, olah dipasang tanyo, pangajian dek tarikat, pangajian nan tuo-tuo. Ai parkaro nyawa, kan kami dek pareso, sasuai jo pangajian di malam nangko. Nyawa pulo kato kito, hei danga, danga bana, kan iko pun ditanyo, ka panah Arjuna urang nan bainamo. Sabalun ditiupkan nyawa ka tubuah kito, di mano tapi taruah nyawa dahulunyo, kok adonyo baalam, hai alam apo pulo, alasan manarangkan bagaimano yo dek bunyinyo. Tolonglah bajalehkan, olah sanak sudari ko, nan kami datang, olah bana samo-samo, nan sanang dalam hati, hai iyo nan tuo-tuo, ka mandanga pangajian manggarik nasi sunguihnyo. Talabiah nan inyiak-inyiak, oh, di malam nangko, ai sasudah makan, oh, makan yo dek basamo, sainggo tukang silawat, lah sangkiah dek paruiknyo, mangaluakan suaro tapi asok di pangka talingo. Tetapi indak baa, indak jadi apo-apo, hei jadilah hiburan pado malam denyo nangko, nan kami bari sapatah nan lah jodoh. Karano di malam kini, batamulah jo uda ambo, yaitu Uda Abdi. Ustad yo lah di siko, badannyo agak-agak buak, oh, bulek yo dek badannyo, lah lamo ndak batamu, lah lamo ndak basuo. Samakin nan dek bakilek, samakin nyo bacahayo, samakin nan mamancar, Nur Muhammad ka mukonyo, dipandang dek nyo bana, dari jauah makironyo, mirip Kiai Haji Jainuddin MZ lah dek urangnyo. Sawakatu jadi marapulai, atau sumando lah di siko. Wakatu denyo itu ambo nan paiyo maantakannyo, dari iyo Salimbawang, onde lah di sano, tibo di siko batanggang yo dibueknyo. Manjadilah denyo buya, kulipah yo kini nangko, sabana denyo hebat. Sabana yo manyaleo, sanang hati masyarakat, dek baliau denyo nangko, urang nyo elok hati, urang elok raso. Dibari jo irama, irama slow. Bahkan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu, duhai Mak Neti. Hari-hari berlalu bagai dalam mimpi, seakan ku berjalan di balik awan kelabu, yang ada hanya hitam, yang ada hanya kelam. Aku melangkah dengan perasaan. Mengapa daku terlahir ke dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita? Aku sesali, namun itu tiada arti. Kini kami sadari, itu suratan nan bujang dek ulah corona ndak dapek bini. Kan itu meh suratan indak denyo ganti. Itu jo irama kopio lah dari vokal lah si Tommy. Kami bari denyo kan lai pemuda jo pemudi. Memang alah yo kami bari di muko nan rami. Hati lah di dalam dado. Aduh, sarato tambahnyo irama galama, baitu namonyo si Odi Malik, lah punyo karajo. Carito nan kayo jarang basuo, kini didanga dek baritonyo. Irama joget iko namonyo, pasanang ati dek inyiak wali kito. Lai babareh lah di dalam kata. Tiok di tapi lah badadadu. Alah bakureh jo silawa dulang. Sinar barapi tatap lah marando juo. Mako talambek nyiak wali kini datang, mungkin surek izin lamo dek kaluanyo. Dapek lah kawan sayang, baa ka sanang si kiro-kiro. Batanyo angin ka pakai tapindiang, bujang marando di malalonyo. Bujang marando landoknyo di pondok rundo. Urang lah samalam nago. Urang-urang jo silawa dulang, bujang marando awak nan tibo. Salimuik dapek hari lah siang. Tangkang mangayuh rancak rananyo. Kalau jalannyo kelok baliku, denau ai adiak nan jo suaro. Kalau jo tangan nyo jorong labiah kok tahu. Bangau bana iko namonyo. Bana nonton lah duduak bamanuang. Ko lamo juo lah bujang marando, ko bungkuah sabuik si tulang pungguang. Basilawai lah di malam nangko. Lah dihoyak di kami baduo. Ayo, bansaik, ndemak lah panyakik tibo. Amak si Neti alah basalingkuh pulo. Lamak-lamak untuak pamungkik. Pamungkik palang di subarang. Lalu jo aku dicarikan obek. Batamu nyiak wali, lah mangko ka sanang. Anak urang yo dari Taratak. Nan ka pulang yo di hari Satu. Rancak pulo nan nyantan bakapalo cola. Bakilek-kilek kanai yo cahayo lampu. Iyo, iyo, baliak pulunyo baliak. Kalau den etong lah sayoknyo limo. Kalau marantau bujang lah capek babaliak. Si anak mamak lah gadang juo. Itu irama denyo gamak. Paruik balai nyo pulo yo si gonyeknyo. Lai yo samo nan ka dibai di tangah malam dek kini nangko. Allah kala asek irama. Iko banalah penyanyi. Jo irama dangdut jo namai nostalgia dengan lamo. Irama nan iyo nan lai sadiah, irama nan iyo lai melo. Tuhan, tolonglah hamba-Mu dari derita sengsara, karena janda. Tunjukkan ke mana langkahku ini dalam hidup, dalam eo eo, kekasih ter-eo eo, entah ke mana kini tinggal ku sendiri. Dia yang paling ku eo eo, dia yang paling ku cinto. Aku mohon, kembalikan padaku, kembalikan padaku, tunjukkan ke mana aku ini dalam hidup, dalam eo eo. Kalau memang dia telah mati, tunjukkan padaku siapa jandanya. Dia jo Soneta. Lah kami bari di sidang pandangan, kandak pemudi atau pemuda. Kalau nan tuo balain saleronyo, kapan paralu diagiah Irama Kairo. Irama Arab Saudi itu namonyo, irama Ramaka kata dijuo. Iyolah, iyolah, Dolah Bilhiwi, Dolah, iyolah, iyolah, Dolah Bilhiwi. Ruwiya sikurun, albi pikir wala, albi pikir wala. Iko irama pun. Arab Saudi Timur Tengah. Arab Saudi Timur Tengah. Ah, tu ah. Irama Makkah. Irama Makkah. Irama Makkah. Iyo. Nah, jadi bana doh. Dek lagunyo lagu Arab. Lagu Arab. Basonyo pun baso Arab. Basonyo pun baso Arab. Karano? Ambo lamo di Arab. Manga di Arab? Di Arab ambo bersiang korma. Bersiang korma? Berladang korma dapat seorang istri, seorang janda. Namanya? Siti Fatimah Al-Sabudah. Pandai baso Arab? Hah? Pandai baso Arab? Tantu iyo, namonyo urang rumah Arab, pandai baso Arab. Pandai baso Arab. Tuan. Ah, contoh. Kalau urang manjalak jalo pun baso Arab. Urang manjalak jalo. Jo baso Arab. Baso Arab ko ado nan tradisionalnyo, ado modern. Ado modern. Duo versi. Duo versi. Ha. Kalau buah-buahan baso Arab. Baso Arab. Alpokat. Alpokat. Itu yang duo versi. Alpokat, altomat, alsaus. Ha. Pakai al sajo baso Arab. Pakai al, pakai al sajo. Urang ndak barambuik. Urang ndak barambuik. Alah colak. Ha. Kalau urang hamil. Hamil. Alah bangkak. Alah bangkak. Urang malaian. Urang malaian. Alah baranak. Ha. Kalau urang sajudah. Urang malaian, anaknyo manangih lai. Anaknyo manangih. Alah mangiak. Alah mangiak. Baso Arab tradisional. Tradisional. Kalau urang basalawek, Pak. Yo. Batalang. Batalang. Ha. Kalau snack? Pai manjalo di Arab tau. Wajala nawasiraka. Artinyo? Jalo di siraan. Ha, jalo di siraan. Kalau jalo tasangkuik? Wajala nawa tasangkuti. Artinyo? Jalo awak tasangkuik. Ha, kalau di Solor ni, keceknyo. Ha? Di Solor ni. Ambo ameh lah, Bu. Ha, itu baso Arabnyo apo tu? Jadi tadi ni. Yo. Wajalana watajuni wasalamun. Artinyo? Jalo awak di tajun di salam. Ha, kalau jalo tu dapek ikan? Ikan apo? Ikan paweh. Wajalana wadapatan wa ikatan pawetan. Pawetan. Kalau dapek udang? Artinyo tahu? Artinyo? Jalo awak dapek ikan paweh tu, Sutan. Ha, kalau dapek udang? Udang. Yo. Udang lil mutakin. Udang lil mutakin. Awak basalawek tu? Yo. Alhakumut takasur. Artinyo? Awak basalawek main di kasua. Ha, tapi kalau tukang salawek tu laweh? Ah, tukang salawek laweh. Laweh, baso Arab. Ah, baso Arabnyo. Yo. Ah, tu agak padanguangan. Agak padanguangan. Tainyiak-inyiak panitia. Inyiak-inyiak panitia. Tu tahu arti tu. Tahu artinyo tu. Dicontohan. Minta teh talua. Kalau ndak ado teh talua, dek ari lah malam. Ado lah baso Arab. Ado pulo baso Arabnyo. Minta Sprite, Coca-Cola, Fanta, Coke, Tang nan angek rok. Ha, kalau ndak ado teh talua? Ah, kopi sakarek. Ndak ado kopi. Sprite. Ndak ado Sprite. Coca-Cola. Ndak ado juo Coca-Cola. Kue. Ndak ado kue. Ah, rokok tambah. Itu jo irama Arab lah dari lah kami lah dari baru. Sebagai acara-acara Allah sebagai intermezzo. Lah sebagai lah hiburan, walau sebagai yo dek bumbunyo. Inyiak-inyiak di situ, baik salah tarimo. Ai karano lah nyo gitu, lah dek lai sari, lah dek basuo. Kami lah bapandai maro ujuang lah paranginan. Oi, hari lah lalu, eh, lah kanduang, eh, lah tangah malam. Ai, ko ado kato sinar marapi, yo lah takaja. Ai, salah kecek, lah dunsanak, amanah lah jadi dandan. Salah kecek, usah banyak, amanah lah jadi dandan. Oh, salah pangapan, padilah tu kini. Ambiaklah ka baniah, panamo sinan latiah bega. Ambiaklah ka baniah, panamo sinan latiah bega. Oi, ka dipangakan urang banyak, badalah ko kini. Ka dipangakan urang banyak, badalah ko kini. Apo lai buliah dunsanak, amanah lah mintak aka. Apo lai buliah dunsanak, amanah lah mintak aka. Onde padang panjang dunsanak, talah dak malangan. Di hari Jumaik, Jumaik mangkonyo rami. Di hari Jumaik, Jumaik mangkonyo rami. Santano basayo sinar barapi, yo deco alam. Salah tiok ari ka Batu Baraguang mancari bini. Salah tiok ari pawali kami kamari. Banyak urang awak nan awak mancari dek tanggili. Karano yo dek tanggili sangaik maha lah haragonyo. Karano tanggili sangaik maha lah haragonyo. Oh, mintuo tengkak lah ko dapek minantu teleng. Tibo lah di anak lah tasumbuah lah tulang dado. Tibo lah di anak lah botak-botak lah kapalonyo. Iyo lah jadi dahulu. Lai buek lah samintaro. Ibarat balado nan lah laweh tarambayo. Ibarat bajalan dai bagilo-gilo. Oh, panek lah datang, dai iyo litai lah tibo. Baluah baciciran nan tarapik nan lah digalo. Lutuik bapapotongan lah dibao duo-duo baselo. Lai tangan dalam panek nan lah lapiah ka kapalo. Lai ko lah tadi tolan dai iyo bagara pulo. Lai tantu jo kami, oh, bagara pulo. Bagara dibuek iyo panjang mato. Lai mato mangantuak supayo den manjago. Gara lah jo kami parasaian badan lah tuo. Lai badan lah gaek pancarian nan indak ado. Usah lah tuo baeko salah tarimo. Lah gara, lah gara ini oleh sudah lah nyato. Bukanlah ka pancaci, oh, bukanlah ka pancaco. Bukan silawan panyudahan lah kato-kato. Parasaian nyo badan lah dek kini kalau lah tuo. Di rumah bini acok pulo lah balego-bego. Ka rumah maneh, maneh bini alang dianggo. Pintu lah batutuik, ranjangnyo lah rabah pulo. Kamanakan kini lah sabunan lah banci pulo. Baliak lah ka adiak, adiak onan lah jajok pulo. Lah di sinan manitiak, lah si aia bato. Aduh, nan pituah dari tukang lah curito. Kacin mopak menan mandi, lah kucing kapal menan kato. Alah guguah si kaladi nak manurun jalan ka surau. Awak buruak bini lah banci, rokok baganti jo daun nana.